Sslam Ṛebbi fell-awen, bonjour, azul. Ma yebɣa Ṛebbi, incallah. Bɣiɣ kan ad wen-d-awiɣ awal ɣef wayakini, imi ussan-agi iɛeddan, yiwen umyaru, gar snat tuccar, neɣ yiwen imḍelli, yewwi-d ula d netta awal ɣef wayakini, ɣef incallah. Yenna-yak neɛya, akken t-id-yewwi deg yiwen uɣmis i d-itteffɣen dagi i tmurt n Lezzayer, yenna-yak neɛya, incallah, awal sin, incallah, awal sin, incallah. Tamezwarut, ad d-smektiɣ kan belli, incallah, neɣ ma yebɣa Ṛebbi, d awal Ṛebbi, yedda-d di Leqran, yedda-d di surat Lkehf, anda i d-yenna Ṛebbi sebḥanu, ur qqaret ara ad xedmeɣ aya d uya, bla ma tennam-d ma yebɣa Ṛebbi. Ilaq ad t-id-neqqar, d ayef i t-neqqar, nekkni s lmumnin, wid yumnen, wid ur yuminen ara am netta, bla ccek, ma ur t-id-yenni ara, d ayen i t-yeɛnan, mačči d ayen i ɣ-yeɛnan. D acu kan, bɣiɣ ad wen-id-awiɣ taqsiṭ, yiwet teqsiṭ tesseḍsay, yeḥka-yi-tt-id yiwen uneɣmas i d wi xedmeɣ acḥal iseggasen, yeḥka-yi-tt-id teqsiṭ-agi-inu, nekteb-itt-id di internet, bɣiɣ ad tt-id-awiɣ akka s teqbaylit. Ihi akka, d yiwen uqbayli, d amɣar, yekker-d ṣṣbeḥ, netta d warraw-is, iweṣṣa-ten, yenna-yas, yebda, teẓriḍ amek imɣaren-nneɣ zik, ad iweṣṣi tarwa-s, kul yiwen ad s-yefk d acu ara yexdem. Yenna-yas, ihi, kečči a Mḥend, ad truḥeḍ ad txedmeḍ aya, wayeḍ ad txedmeḍ aya, wayeḍ ad txedmeḍ aya, ma d nekkini, ad awiɣ azger-akini, ad t-zzenzeɣ, wa d-aɣeɣ agenduz, ad t-id-nṛebbi, iqabel ad nɛiwed akkagi. Dɣa yekker-d yiwen gar warraw-is, yenna-yas, ma yebɣa Ṛebbi, a bah. Yenna-yas, ma yebɣa Ṛebbi, ad nexdem akked lecɣal. Iḍewwer fell-as baba-s, yenna-yas, acu d akka ma yebɣa Ṛebbi? Ad ak-qqareɣ ad truḥeḍ ad txedmeḍ aya, ad txedmeḍ aya, ad txedmeḍ aya. Tfehmeḍ akka neɣ xaṭi? Dɣa yenna-yas, ma yebɣa Ṛebbi, yessusem, ur s-yerra ara, ur yebɣi ara ad yejreḥ baba-s, yunef-as. Ruḥen kul yiwen ar ccɣel-is. Amɣar amcum iruḥ, yezzenz azger, yuɣ-d agenduz, yeqqel-d deg ubrid. Imi d-yeqqel deg ubrid, ileḥḥu, ileḥḥu, teqleb ddunit, teqleb tegnawt, yewwet-d ubruri, yewwet-d waman, aqrib i t-wwin. Am netta s ugenduz-is. Yesrek-it Ṛebbi, yeṭṭef ar yiwet ccejra, qrib i t-wwin waman. Yexleɛ, yexleɛ, mačči d kra. Yewweḍ-d, iruḥ-d, ikemmel-d armi d axxam, yewweḍ-d ar ṭṭlam. Yugad akken, yesrek-it, yeɛni, lḥaqiqa Ṛebbi. Yewweḍ-d, yesṭebṭeb-d i tewwurt, ṭab, ṭab, ṭab. Dɣa iruḥ-d yiwen mmi-s rrif tewwurt, yenna-yas, anwa wa? Yenna-yas, d baba-twen, ma yebɣa Ṛebbi, ma yebɣa Ṛebbi. Yugad, yugad i tewwurt ad yekcem ar daxel, ma ur yebɣi ara Ṛebbi, la ma yekcem-itt. Ihi akka nekni, tiqsiḍin-nneɣ, neɣ anda nebɣu nruḥ, ilaq ad neqqar ma yebɣa Ṛebbi. Ma ur yebɣi ara Ṛebbi kra, wellah ar wwtut neɣ awer tewtem, azzlet neɣ awer tazzlem. I waki ihi wwiɣ-d taqsiṭ-akini, ladɣa ɣef winna i d-yesfuttuyen i ddin, yesfuttuy di ddin, i lislam, ladɣa di lislam, surtout i lislam, am netta, am kra, am tmital-is, d imḍelliyen, ad d-nini ad ten-id-yehdu Ṛebbi, Ṛebbi ur d-iheddi ara lqum ḍḍalimin akken d-yedda di Leqran s yiman-is, ad d-nini kan ɣ-isellek Ṛebbi deg-sen, d waki i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad d-nemlilet di tedwilin, di teqsiḍin imeɛnen, yesɛan lmeɛna ar zdat, ma yebɣa Ṛebbi, ar tufat.